Magnano mbola tsara atsika jiaby andra matsagna ty amitsika jiaby gasy magneran-tany. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Naresaka nitoedra rano moaly sabotsy ry sasany moa ndraiky fa nikapokapoko. Io boka spécialité ndro Orange reto ry TGV niforongony reto mamoro. Spécialité ndro mamoro. Io koa nazahoagna médaille d'or du monde, coupe du monde na champion du monde. TGV ni Orange champion. Mavandy, mamoro, tsisy raparemindro chetoany masonto. Izy boka io misotra io boka ro io misotra am t-shirt naka io Orange io. Les diables rient avec vous, les Orange TGV. Nafana toedrarano mali tamraraha propagande carnaval ke alotsika nde antignana igny amaly anao za Jack Palance parce que tsy hainao aia tany gn'apitranao fitombenagna anao. Za gn'apetraka anao amin'ny fitombenagna anao place tokony pitranao. Tsisy valeur ma vice-président ny assemblée anao Jack mamangy no repère. Za fa mambaranao isan'andro anao fa tsy leonao gn'aragna io mamangy io, anao fa tsy mamangy. Anao vice-président ny assemblée nationale Madagascar province Diego définir mot propagande tsy hainao. Insulte Jack. Misy volagna vazaha zay Jack ambarako anao mamanginao repère. Tu mens comme tu respires. Za tsy haiko anao miaigna amy orogno na mivava na misofy na ambany agny. Zegny ta misy lavaka jiaby. Tu mens comme tu respires Jack mamanginao repère. Zany nagnambaranao frère. Zegny andra hitany moasinao mety ampandresanao atsika roe live lanko ataova zay daty tianao lera tianao tsika magnano live. Maro taminareo tao ny nangatako zay tsy masaky magnano. Salut Zandry Mousta. Maro taminareo ny TGV Orange rango am président nareo jusqu'à am coup président nareo jusqu'à nareo boriboriko nazy. Assalamu alaikum Julien. Nareo tsisy masaky. Za tsy mila journaliste Jack. Pourquoi za tsy journaliste pokopoko karahanao io? Un journaliste igny propagande indesinao. Un vice-président de l'Assemblée nationale igny indesinao magnano velin-tegna. Jacky, asalegna baraka zay journaliste zokinareo. Hita mihitsy anao hoe l'école tsy ninao. Anao ne Jack tsy l'école tsy tianao fa anao tsy tia l'école. Io amizay anao zao bado. Tsara nisy l'école nalegny olo Jack. Fa olo malegny l'école agnisan'zegny anao. Tsy propagande regny zandry. Hita mihitsy hoe anao bado magnala baraka journaliste. Ary magnala baraka vice-président de l'Assemblée nationale ry namanao reo. Nde za koa tam place ny Tokely Justin za fa ela niala anao parce que non vraiment non nul dans l'espace. Rajoel ataoko nul, plus que nul dans le monde. Fa non nandilitra Rajoel Jack. Za place no Jack. Za mangala ondra. Fotony honneur voninahitra nameny président no anao sady tsy leonao, tsy voalolohanao, tsy voababinao, tsy voatrotronao, tsy voalanjanao. Vraiment oui, karaha président nareo maboto aminaka
maboto magnarana ataonao ny oaly Jack. Vraiment maboto plus que président Rajoelina. Vahoaka ny faritry ny Antsiragnana, regny ve olo andeha iankina anareo? Regny ve olo andeha atokisanareo ampandroso faritry ny Antsiragnana? Non. Non. Diso. Ary tegna diso. Ndre naveny amin'ny place eo ambarako anareo. Déjà izy fa tsy nifidindreo rô samby rô ilatsika député tasambava. Aza mavandy anao Jack fa nahako dossier. Za mampizanao fa samby Madagasikara eto atsika. Anao fa tsy voafidy ary fa tsy voasivagna hoe ho latsaka député amin'ny agnarany Irmara, Orange, Mapara, Salopara tasambava. Nandeha anao Jack ny lela biti ny pipikitanana karaha ty. Devan mambra vatomanga tomagny lelay be latsaka ranomaso hoe za latsa. Jacky, lehilahy tsy milatsaka ranomaso nga. Azov valieboka za nagnitsy sakinao valigna. Zany miamby anao mamaly zay. Azov namono opérateur économique lavany tam faritra Antignana, ça va. Jack Palance mamangino repère. Tellement izy minono. Jacky, za apodiko volagna anao zay hoe président ho anao. Za tambany tetony za anao kadikadiriny 40-41 pointirana. Apodiko aminao Jacky. Za mizaha soranao io kadikadiriny 70 taogno magnano hoe. Olo koa fa nandeha 70 taogno magnano hoe zay. Evoevonazy fa mahiry, kabisonazy fa mahiry. Ninao vraiment mbola fragile. Ary tsy possible evoevony kabisonao ahiry frère. Fotony raha nataonao ny maly, c'est vraiment ridicule. Ndao zava dictionnaire, iny dikany hoe propagande. Fa raha nataonao ny maly tsy propagande. Olo sambava, ndre zay tsy zanaka sambava ty zay mahe, mahita. Ny tsara, ny vita, ny ay, zandry, Judicaël, manongalaza. Raha mangalaza, azafady Judicaël. Koa nisy mera fa ela tagny nagnano tsara sambava, za masaky mivolagna Jack, faharoa iny Judicaël, raha mangalaza. Ino raha mba nataonareo Orange magneragna ny Madagasikara ta Madagasikara? Ino raha mba vitanareo TGV Mapara Upara Salopara Canard ta Madagasikara? Coulé Madagasikara nazonareo. Coulé. Ndenao mahita zo io fa ela Titanic, sambo Titanic coulé fa ela fa desany. Sersera mbola mijibiky mizao. Fa Madagasikara fa tsisy foiky sersera mijibiky mandeha amin'ny fond de la mer anditsakaraka Madagasikara parce que ny poteny fotondrany Rajoelina miaraka mamra vatomanga sy ny forongony. Agnisan'ny voalohany zay volaniko aminao Jack, mamangino Robert anao. Anao nena dahalo ny fatra Antignana Jack tsotsi anao. Anao dahalo Jack mamangino Robert. Ke za mizaha taonao io fa ela nagnambilany mamanao anao tsy minono amin'ny biberon. Anao zao mipody minono Jack e. Matoanao nandeha ny koezy nandady vite efatra ny tomagny ranomaso hoe ambilaza ilatsaka fa io aleko. Ino raha nataonareo ndraiky
Tokely Justin Tasambava. Ni menacé nareo, ni condamné nareo les autres candidats mba tsy hilatsaka parce que nareo fa nareo tsy azo. Tsary nisy draky. Asa batoegna zay gasy hoe dans le monde ka agnatin'ny district raiky tsisy candidat opposition hoe na tsy opposition tsy mitenareo hoe tsisy candidat indépendant latsaka fa ni condamné nareo toetsaigninao rango faela zegny draky. Anao ne sady mangala baraka zay journaliste zokinareo, anao boka mbola mangala baraka fitondragna miaraka aminao. Dikan'izegny aminaka anao tsisy raha ilagnanao, tsisy androngo vato, tsisy raha ilagnanao, deja boka anao fa mafaiky. Sindrany koa za migaka labera, za tsy olony toaka fa sindrany koa za migaka labera eko izy mafaiky soranaka robatoko, boka za tsara. Fa no androngo vato draky balance mamangy norbera. Oh, za député, za nagnano zegny hoe, za na zegny masan'ny député. Anao députain, fa anao tsy député. Déjà zegny fa tsy hainao, zegny tsy asan'ny députain. Mamboatra za, oh nana, nindra namboarinao Tasambava, ni potehinao Sambava. Azovy napidriky sinoa Sambava, mitrandraka fasiky jobinay tsy valinao. Azovy napidriky sinoa mitrandraka fasiky job zao io, entre Sambava antala io. Mamalia boka anao. Draky feno tsy mikobagna frère. Feno tsy mikobagna. Io ambariko anao draky, fa mibaribary ary fa mazava. Tagnana zatra mivelatra sarotry mivonky, Orange TGV Canara salopara zegny. Tianao tsy tianao draky, zatra mangalatra nareo. Anao nivolagna amin'ny commune urbaine Sambava ao tsisy olo zegny hoe misy témoin zany ihany ampitandrinesiko anao ary biafa sofininao draky. Ary okatsika vahoaka malagasy tsy hitandregny vandiny reto mpitondra sy mpiforongony reto. Aloha iaratsika mitandregny solo tegna raiky baka ao Asambava ao amin'ny la commune. Zahay ty hitako vidéonao jiaby isan-karazany. Zahay ty manao numéro 2 raha mangalaza sy tika hely. Fa za taloha manao, za manao tegna lay tsy volikanao fa entsika za amina fanitiany draky holo. Nomaly nagnano propagande teto izy. Nivolagna fa sy tika hevitry ty mampiadivin'olo jiaby amin'ny commune-ko. Ampimpiady volombolagna tsisy fa tsy ma député azy fa tsy malay olo abekinazy fa nitiagna olo fa raha ataony ary mamoromporo mavandy zay aty vahoaka tsy levaka mahita raha tsara ataony judika ela zegny aketo fa zare fa be loatra voalazonjare de magnano tsisy raha tsy azony vava atao hoe magnavakavaka volonkotra zay aty olo mahintiny zay aty sauvenzy nampiany magnintiny zay. Mazava zegny. Draky, mba malala megnatra manafo, mba megnatra firy taogno manao zo. Ndraiky anao fa tsisy fagneva, tsy haiko anao pila, tsy haiko anao kola, fagnasitrianao kola anao io donc agnanaovanao pila. Za tia magnano casquette rango za teraka jusqu'à zo. Tsendriky kola frère, fagneva fo malandy. Dikan'izegny tsy niany. Fagnevanaka malandy tsy niany niaignako tagnabony tany. Anao draky, rango anao piasa ny radio boriboriko Tasambava teo, jusqu'à anao nandeha nagnano ny koe zeky anao nitady plasy. Za tsy nahita ino raha nataonao province ny Diego depuis anao vice-président ny assemblée. Za tsy nahita ino raha nataonareo ndraiky azovy Tokely Justin ma président de l'Assemblée nationale izy zanaka ny Dioko. Aboaza proof raha nataonareo mirahalahy. Draky vahoaka hempaka nareo. Koa Madagasikara
vahoaka empaka nareo ndray banque mondiale ndray FMI ndray ny mpamatsy vola fo empaka rajoelina nindra misy zao ry vahoaka tapahany banque mondiale sy FMI fagnapiagna en Fed sy ny faky en farantaogna mbola point d'interrogation mitogno avy ahazo tsika sa tsy ahazo mbola point d'interrogation ino amizay raha ataondreo zao fanjakagna ankapobeny parce que reo fa tsy ahazo famatsiam-bola ho avy karaha 2009 boka kabarta io amizay boka vaky lakourbe lafa mivolagna ovaky lakourbe io fa banque mondiale FMI union européen fa tsy amatsy vola ovaky amizay lakourbe mampalahelo tegna mampalahelo Titanic samo volangono isan'andro anao mare any chercheur en plonge nandeha za Titanic nitsakaraka raha valeur ino atao musée fa Madagasikara nikolena ro Jack mamangy Norbert ambany ranomasy tsisy chercheur anditsandraka hoe mba ampanonga Madagasikara koa mbola orange mamra vatomanga anao Jack Palace tavandregna Leandro Rajoelina mon œil maty koa maty fa io fotsika contraire ry vahoaka malagasy raha nivolagnin'ny Jack Moaly fa tonga saignin'ny mpanambola avy ivelany fa tonga saignin'ny mpamatsy vola avy ivelany rozy eo tsy magnamia vola fanjakagna aleondreo lavitry magnamia vola le olo be tanàna direct reo tsy magnamia vola gouvernement zegny mavandy asa mavandy amin'ny vahoaka Jack navitany merane Diego raha tsara parce que banque mondiale FMI mpamatsy vola magnamisy vola direct tsy mandalo amin'ny fanjakagna mpangalatra ty zio fa tsisy vola poitry banque mondiale banque centrale fa loaka banque ni Rasimbelo ministre finance et budget loaka fankaratsegna olo raha vitandreo hamory dossier-n'olo boka ro zo io koa ba fa zegny ane spécialité ndreo mamory dossier manambotr'olo aty manambotr'olo ary normal Jack izy koa zanaka mamborogno ny biby ny fiompy mandeha milalagna tsy hay tompiny samborigny atao frière zegny olo tompiny avy magnefa taminay mba robe teo io merane iongo tania zegny merane mbola amperinasa io nisy agnomby tsy hay tompiny teo nidriky agnaty valan'olo nisamborigny naterigny frière tompiny navitary nampagny fegna logique zegny Jack zay madondrogno anao biby natao agnaty vala ndraiky agnaty ala fa tsy an-tanàna izy ty mahendeha la ville regninao anao ne bady Jack be danao io sa karaha mba mahita magagonao karaha mba manonganonga agnaboka eky zo kapotry antsirebiky midiko mamanginao repère zegny apodiko ndraiky za tiako anao nangalandra ty anao ndo zava-pisikidinao moasinao zavavin-dranonao tsy haiko ninon-dranonao andesa io atsika re mirahalahy zegny journaliste ty anao za miamby nangataka Rajoelina anie za tsy nasaky Rajoelina nangataka mamra vatomanga za tsy nasaky mamra vatomanga nangataka tsaiky Christian za amasamy zanaka ambilobe zay fa izy valivotaka tsy nasaky za miamby anao koa miamby anao boka za Jack zanaka ny sambava navandesanao vahoaka malagasy niny vandina ataony Jack ary hoe grave ary tegna grave ary nagnano izy fa za mahita moto 2 millions aia misy vidiny moto 2 millions agnabony donia Jack misy moto alafo 2 millions kenareo koa mila avy manao tragnaragna aminakaty niny fa
mandafy moto 2 millions za ho an'ny vahoaka ny Sambava. Mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph, nde Peugeot 103 occasion tsy azonao 2 millions. Nandeha boka vahoaka, nandeha 2 millions azy, nandeha 2 millions azy nagnatriky taminazy. Za tsy ne boriboriko ny moto boka taia, les 10 premiers na ataontsika hoe les 20 premiers na mieny vola bongo amizay boka tato ndraiky niany volan'olo tsy nifehinao pikatramo tsisy karanao amy faritry sava ndraiky niany draiky volan'olo tsy nifehinao. Ndriakiny koa boka tagny, za mahita anareo mpianatra maromahemtsika Sambava sava eto, mahita couloir za mandefa mpianatra mandeha n'Allemagne. Aia volan'olo naleny zanakan'olo tsisy nandeha nianatra n'Allemagne. Manognona anao firy zanakan'olo nalefanao nandeha nianatra n'Allemagne draky anao koa masaky famatra mamangy Norbert vepa ny faritra Antsirana. Rivahoaka ny Sambava, rivahoaka malagasy. Anareo kaza magnika vandesandroky andeha mpianatra zanakanareo andeha ndafy. Ndray andro rajoela fo navady tam'Ray aman-dreny ta Madagasikara hoe alifasa zanakanareo andeha anatra Maroky, remboursegna volanareo Ray aman-dreny. Ndraiky niany volandreo Ray aman-drendreo tsy voaremboursendreo. Tsy nirembourse ny andro rajoela mpianatra nandeha Maroky. Avy agny reo mpianatra io mijaly. Atsika mivolagna zao volango aminareo malagasy ray vohitry. Marocain miantoky tragno ny ambasady tsika. Marocain miantoky fiaignana ny ambassadeur atsika a Maroky. Parce que fahitandreo Marocain fa fanjakagna ty potry. Masaky mafanda anareo amizegny. Ziska tragno mpitrany ambasady zala. Anareo zao mandeha amin'ny ambasady à Paris ao. Oh, tsy raha Paris. Nde téléphone tsy anagnandro. Tapaka raha jiaby ao. Za nandeha nagnamboatra carte résident mahagasy za. Oh, ambasady Paris. Ro nagnambara za andy fasana email anao na kahine oro. Nandeha 1 mois, nandeha 2 mois, nandeha 3 mois ndraiky za tompony nanonga ta Paris. Io ro van groupe kan za izy to tamin'ny ambasady to aty karatra anao. Hay, anareo karaha vola aminaka ndefa email aminaka andikeky za. Jine tsy hitanao fa niraharaha ato amin'ny ambasady any bloqué zavadrehetra. Oh! Zegny ve fitondragna mbola tokisantsika vahoaka marefaka mareza la. Anao mandeha amin'ny ambasadiny africain namagna karantegna, anao mahita farany ela 1 semaine dossier vite. Farany ela volanko aminareo. Za misy camarade maro africain. Ro pose dossier niany dans 1 semaine, farany ela 1 semaine 7 jours fa azondreo dossier tadiavindreo. Fa mitsika oh voalohany ambasady pourri en français à Paris. Inefa nino vantarany rajoelina. Oh, ny ambasady tsika Paris karaha ty. Mivoleza mavandy anareo orange. Mivoleza mavandy anareo orange. Eto tsika amza. FMI fa nagnano fambaragna. Tsisy famatsiagna. Ny fedy sy ny tiako nino ataon'ny Banque mondiale. Za fa nagnambaranareo vahoaka malagasy. Hoavy io volanko fa hihinan raha tsy fihinany atsika. Anonga re io carburant io za aminareo. Io tiandreo tsy tiandreo carburant io manonga. Io tsika fampinany amanina. Ary io koa nagnano zegny. Matokisanareo fa vaky la korpe. Draky malala megnatra nga. Olobe taloha volanko miady amin'ny sabô fa zo fa miady amin'ny tsiry. Vahoaka tsy gila draky. Io lamba midokany zay tsy forcenareo draky.
lamba koa tsy tianay mba aiza megnatra Jack mamangino Robert anao fa tsy tsaiky anao zao mihevitra anao barbo sa anao zao mihevitra maboto ao karay hoy izy ny fiteny tanora européen hitanao io aboko anao tsara be ndesy etoany amin'ny tratranaka ty mitokiky ndraiky anao le diable rit avec vous Jack ndesy etoany fa mitokiky ndraiky anao Orange TGV canard salopard reto vadika ambary betrika maragna kabaro oboka lombolombony jiaby lombolombony jiaby apotiko eto ndraiky isorako tegna isorako namagna mpagnano gazety ny Tananarivo namagna mpagnano gazety miaraka miasa aminaka eraka ny Madagasikara azahoako vaovao marigny fa mampalahelo Madagasikara mampalahelo alohatsika hitandregny namagna mpagnano gazety napita taminay raha misy tanosy be tam resaka katakata porofaka tsy lany pani ndraiky loup-garou d'Ambario be ali volovolo karaha ty baka ataondreo ato ry Orange ato Rajoely imerany Amperinasa io ny tiany alatsaka fa kanefa ndraiky Ravatomanga mibeko ziny araka koragninay edy zay mikizeo misy olo sasany maraka vaovao mandelandelitra ny tena koa ke Ravatomanga amizay mibeko Rajoely ke Labanany ty amizay le député-nay voafidy betibetiky io misy lehilahy zegny ato atao hoe Shams io no nitondra Labanany io nandeha amin'ny Ravatomanga satria Shams io olo Ravatomanga ro jiaby fampiraharaha ndraiky langilangy ke izy koa fa nandesiny Shams Labanany ty andeha amin'ny Ravatomanga nandeha izy ke tagny ro ny koragna ny fagnaraka ro fa izy koa Labanany lany député Shams atao maire azonao sasandry alano tsara koragna segny Shams ty atao maire le olony Ravatomanga ty io amizay zegny Labanany zegny tsy lalagna nahitany Ravatomanga io koa tsy baka amy Shams fa nifagnaiky amizay ro iposiny Labanany lany io koa miposy Shams atao maire koa samby Ravatomanga fo niposy ro zegny amizay nampivadiky Labanany amy firaisankina nialany firaisankina fa izy nandeha amin'ny natao amizay baka niposiny Labanany igny lany izy koa lany Labanany igny nambarandreo fa tsy nagneky amizay Ravatomanga fa mila olo nakahy misafidy olo atao maire o Nosy be nino zava-misy zandriko nitipahany Labanany Shams izy igny nandeha nizaha olo namany niara-niasa tamin'izy député taloha izy mba fa HVM izy nangala aliabodiny fotony aliabody io maire namany niasa tamin'ny mba fa HVM tamandanany taloha tany io naleny nitipahany Shams izy nangala aliabody io candidat maire ke iro olo aroe io amizay samby miambiny izy io Ravatomanga ndraiky Rajoely amizay nagnambara izy koa tsy lany mairanao io miaro atsika satria ninaka tsy nimboanao le mairany Amperinasa io zay io tokony kandidany Rajoely tsy nimboandreo fa iro nangala kandidandreo hafa Rajoely miambiny izy io Ravatomanga koa miambiny
ila banany koa zio sy ampy tsy nalainao fa anao nangala olo hafa izy koa tsy lany koa olo hafa nalainao io miaro koa tsika io mahatsy ato zio io ino amizay raha misy labanany nagnantegna fa ho tian'olo aliabodo io le mera namany niara-niasa tamy mandana amy taloha io kinanjo ato olo hempaka aliabodo voalohany faharoe olo hempaka labanany nivadiky nandeha amin'ny Ravatomanga tsisy olo amizegny mijery kandidandro io ato ialiabodo tsisy olo mijery olo jiaby hempaka sady hempaka labanany nivadiky hempaka aliabodo fa tsy tian'olo hatrisy isy amsy amizegny meloko ato izy dessus izy midoko fa patron-na Ravatomanga iro miambiny ino raha misy azoviny lany io fa izy koa tsy lany candidat ninany amilay Ravatomanga nefa atro koa ninany amin'ny ministre Asbarde nihitsy tanàna Nosy ato nagnamboarany bazary koa Yamba Victor koa nandeha tany Chine koa namory kidorony l'hôpital jiaby firepiny kidorony l'hôpital jiaby tany Chine tany nandesy nandeha tsiko tany Chine tsy haiko fa tandafy ataotsika zy nandeha tandafy tany jiaby fotony ro nandeha tany l'hôpital kidoro tsisy kidoro fesafesa karaha ondana pamba mety lamby fa pirimi na hondrany contenera izy nagnova kidorony l'hôpital jiaby ato bien kibany l'hôpital jiaby mira karaha kibany andafy igny ato zio io bonjour zazandry izy koa kondraiky tsy halatra andro io ato tsisy raha iasagna aloha mba raha izy agny tsisy raha iasagna aloha izy koa tsy raha ro angalatra fa ro namangotratra hoe zay anaro resine amy halatra raha zigny nambarandro baribary misy araiky amindro nagnambara zegny zay anaro resine mihalatra mandresy araiky fo zegny nambarandro zay maro raha vitany Yamba Victor zegny nataony zio kidorony l'hôpital nilaminy kidoro izy koa tsy ro io tsisy raha nanjary tato amin'ny alalan'ny Yamba Victor io sontegnany banque mondiale fa navy nandeha taty nandeha taminany tasakatia tany satria zo misy l'hôtel sakatiery izy fa nagnamezy kaniva raha jiaby fomba fangatagna vola amin'ny banque mondiale na tsy miara-miasa amin'ny gouvernement fitondram-panjakana zio izy banque mondiale fa miara-miasa aminany afa vono hagnamboatra Nosy ty hagnadio tanàna Nosy ty hagnano raha jiaby hagnampy l'hôpital l'école bazary sy ny tariny jiaby izy karoantsisy jiaby asiagna bazary atao raha jiaby ano izy asa nataondro taloha fa solontegnany banque mondiale fa tato ro fa nikoragna fomba fangatagna vola jiaby fangatagna vola jiaby fa namezany fa miambiny filaniany fo zy za manambaranareo tegna isorako na magnampagnano gazety Madagasikara jiaby na toliara na fianarantsoa miaraka miasa aminaka za tsy mivolagna raha tsisy preuve koa dossier anagnako fandragna boagna izy tsampy fotony fa lafo crédit aminareo lafo forfait abonnement aminareo et le pire hazala jusqu'à téléphone angalanareo fanjakagna vola amy vahoaka anareo vraiment tsisy egnatra nde olo andafy zegny téléphone nde fa gratuit à gogo ninareo vahoaka ande angalanareo etra grave le raha ho rasazy mazava ne zegny mazava avy ne volagna zegny
fa tsisy vola nareo fa nino tsy asaiky anareo mangala etra impôt amin'ny Henri Fraise, ino tsy asaiky anareo mangala etra impôt amin'ny Ravatomanga, ino tsy asaiky anareo mangala etra amin'ny Asineny, amin'ny Barday, regny V6 V8 Porsche jiaby midriky Madagasikara ino tsy asaiky anareo mangala etra amin'ireny. Même jet set tsy haiko jet nino ny Andry Rajoelina io angala etra madame Rasimbelo ministre budget fa tsy vahoaka fa maty poretinareo koa. Anao ne madame Rasimbelo ministre budget finance anao mamono vahoaka zo ambaranao ny mandeha ndolo fa mamono olo raha ataonareo io mamono vahoaka. Olo mi-avance teknôlôjia nareo ndraiky olo reculer nareo andehanatra amin'ny solaitra andeha hietsika die izy volako aminareo zegny banque mondiale zao fa tsy agnamia vola koa zegny olo hitandreo miasa ke magnano asa tsara magnatony banque mondiale. Izy volagny namagna mpagnano gazety io banque mondiale FMI mpamatsy vola nandeha nagnatony Ralako Victor Amba nikoragna zay tsy magnamia vola par le gouvernement zay magnamia vola nareo direct vahoaka nambaribe fidiana olo miaraka mikoragna amin'olo faza mifidy olo bado nde izy nampitondragna maillot ozy aminareo nampitondragna maillot ndraiky boly ndraiky matériel sport de foot ndraiky niany mbadiky saondraka baro jiaby ary izy boka raha ilefa ny zarizareko tsara ny zarizarenao antety agny tadiavana izy ramasse raha namienenao atera amin'ny section football zay tsy malegny magnamia olo antety boady ny anjarandreo fa raha mandeha par étape logarodam-bario be anjaratsika vahoaka malagasy mandiniky mazava volagna ampagnano gazety namatsika igny hoe fa nagnano vava Orange TGV mapara hoe ro tsy maintsy angalatra ary hangalatra tandrematsika vahoaka fa ela zany agnambaranareo teto ro io tsy velogno ary tsy mavelo tegna koa tsy mangalatra mandafy tanindrazana mandafy ariam-pirenena magnondrana ariam-pirenena ziska amin'ny rafozognandreo mbola tatra fo magnondrana ariam-pirenena mbola fa matra fo assume raha nataonareo volamena mivadiky vy io fo nde biby fa milefa na avy a Thaïlande noho nino fitiavandreo vola tortue maki jiaby nilefa nandeha Thaïlande na ondra andisakaragna vola asa potehigny Madagasikara simple anie zegny koa fa tsy vita nareo miala fa vahoaka kajo anareo amaragnako izy dédicace farany ty amiako Orange TGV mapara Canara Salopara jiaby magnano velomanareo jiaby za bon dimanche et bon après-midi.